Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta nos un gran honor tin hunto cu nos un di e motornan, un di e barrancanan tra den mundo di empayahe, especialmente den Little League. Nos ta referi na nos amigo Ray Sprott, by the way un bon cantante di di carnaval tambe, cu ta hunto cu nos awe den Time Out. Laga nos bai pa Time Out cortico asina aki, ora nos bin bek nos ta conversando cu Ray Sprott. Televidente danki pa keda ku nos asunto ku señor Rusty Rey Rey Sprott por fin maya nomber bon maya repisi nomber un bes si Rusty konta nos kon boso a prepara pa e kampeonato di Aruba Little League binti binti tres. Bon tardi Claretta, bon tardi na tur televidentenan. Mesa Preparacion semper ta keda un tiki kort in het begin, pero e ta bayendo hopi bon. Awor aki mi ta bisa ku nos a hasi un clinics dos siman pasá, sorry, ku nos a haña ocho, nuebe, e siman ke ta bira diesdos miembro nobo, dus e ta bayendo bon. Ken a duna e clinic ei? Ami ku Benito i Aubrey Maduro, Benito van de Bies i Aubrey Maduro. Diesdos miembro nobo? Pabien. Danki. Pa bien, pa bien. Pasobra kiko ta yuda boso masha hopi mes. Wow, wow, wow. Pa bien, tremendo, tremendo. Asina mester traha, ruman. Pasobra mi siguiente pregunta tabata, kon grandi boso kuerpo di Empire ta? Kuantu el a bira boso? Boso tin diesdos, kuantu, binti el a bira? Si, tin diesdos, tin par ku a kai afó, ku a bai ku a bai ku penshun, tin par a disidí di stòp, pero ainda ta papiando ku nan bèk pa wak si nan por reinkorporá bèk esunnan ku a disidí pa stòp ku por un par di aña mas. Nos ta riba 38 ta bayendo e ora pai pai pero mi meta ta pa nos yega 50 e aña aki si. Pa e aña aki si mi tin ku sera e aña ku 50 miembro. Pero mi ta felis. Bo sa, bo sa, Rusty, m'a ripará ku Koyoke ta bayendo ku penshon pasobra su su plumanan a kuminsá bira blanko. Sí, sí, sí. Ey, tur veld na Aruba boso ta cubri den Little League? Tur veld di Little League nos ta cubriendo te awor aki, sí. Um, uh, nos tin di Centro di Barrio Noord, um, despues nos ta bin na Tanki Leendert, despues Tanki Leendert bo tin Calbas, despues di einan bo ta bay pariba na Aruba Tigers, despues bo ta bin na Dragon Hitters, Y awor nos tin e veld ariba di Luciano Blue Wever. Hawk, di Brazil, centro di, di Brazil, Blue Hawks. Correcto, correcto. Wow, ta basta tereno ruman. Si ke men si, y ta basta wega boso ta campea pa siman. Ba, ba koy weekend, weekend. Sí. Weekend so tin alrededor di por ta 28 wega. Jesus. Brother, Petje af loke bo sta haciendo. Echt, echt. Pasobra ku Danki, danki, danki. un, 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 no solamente pe baseball, bo ta kitando muchanan for riba kaya. Sei ta Bo sta sigur, haciendo, sei ta sigur. Sei ta I, stap di mas grandi ku nos tin ta focus riba dje. sigur. Despues pe muchanan no ta riba kaya i, i nos tin un hubentud sano. Esei nos kier tambe, bo ta comprende? Ey, conta mi algo di e veld di, ken es un bo bisa mi pariba ya? Di Tigers. Aruba Tigers. Aruba Tigers. Aruba Tigers, mi ta bisa masha bunita paisahe, ora bo yega einan bo ta wak e seronan patras einan, pero ayera nan a desparse pasobra el a bira grijs grijs, awa basha, pero bunita paisahe einan, e ta casi yegando, e ta riba e caminda unda bo ta bay pa bay Daimari, dus net bayendo pas pariba ya, dus bo tin un biento sublime dushi, e ambiente einan tambe ta hopi dushi. Bo cual liga e ta Mi por cay? bisa di veld. Ablief? Bou di cual liga esey ta cay? Salt League? Esey ta cay bou di Center, Center. Center, ok. Esey ke Center tin dos, dos venue ando. Center ta usando, awor aki actualmente Center ta usando Aruba Tigers, Dragon Hitters cu Brazil. Tres, Dus tres. nos ta, nos ta hungando landelijk baseball awor aki dus. Ok, ok. Bo sa, e, ya nos tin ku papia riba dje pasobra ku e ta un desaroyo ku nos no ke mira. So nos mester, Correcto. mi ta kere ku pariba di brug, mester kuminsá insentivá, insen, pone insentivo, spesialmente mi a ripití ku, ku ripará ku dirigentenan ta birando tiki òf kasi no tin mas na pariba di brug. Dirigentenan tin pariba di brug, pero Coach, mi no coach. sa e pens, e pensamentonan ku nan tin, esei ta e problema. Ok, ok. Sa, Claret, ami mes tabata un di e dirigentenan ku a dirigí pariba pa dies aña largu, i i pariba tin un un, mi no sa kon pa bisa, pero e e e ta fastioso pasobra mi ta di pariba i i mi a dirigí dies aña di mi bida pariba i nunka pariba no tabata kier a duna mi un selekshon tanten ku mi a gana tur, a gana defunto Tur defunto Wally, m'a gana defunto Chibi, m'a gana defunto Gerardo. Den den Senior League nos tabata tin dor di mi team nan a introduci loke nos ta yama play-off na San Nicolas. Asina bon e baseball tabata ta pariba. Wow, wow. Bo sa, bo sa, bo sa, Rey, nunca spera danki di ningun hende. Hacié pasobra No, esei bo ta. corazon ta traha pa e muchanan, bo sa esei. Esei, esei ta sigur. I, i, i kere mi, unda ku tin bon trabou ta wòrdu hasi, e simia ku ta wòrdu plantá ei, aki tempu, aki ora bo tin setenta, ochenta, noventa aña, e muchanan ei ta kòrda riba bo. Bo por wak atras, si. Bo por wak atras i bisa, Ey, bon trabou. Wow, wow, wow. Awo, promé ku mi sigui ku Rey, laga nos bai pa un, un, un break komersial kòrtiku asina ke nos bin bèk. Hasi mas ku Rey Sprott. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Ray Sprott. Rusty, mihó konosí komo Rusty. Rusty, ban papia un tiki di e direktivo nobo ku boso a kaba di elegí. Konta nos, kennan ta den? Si, Uní a kabi di eligí nan direktiva nobo. Nos tin komo president Hendrik Leander, mihor konosí komo Kep. Kep. Vise president ta Lucien de Cuba. Nos tesorero ta Benito van der Biezen. Si mi no ta erá, si e. Yami e secretaris ta meneer Samuel Frank Nel. Okay. Y segundo secretaris ta Michael Davelaar, segundo penningmeester ta Edward Chong y nos tin como commissaris Edward Kanister, mihor Wow. conoci como Gordo. Dus Wow. un directiva completamente den un funcion nobo cu ta bezig den dia aki mi ta kere cu ta meet cu tur hende. Haciendo nan respectiva meetingnan di conocimiento den e loke nos ta yama baseball di Aruba. Bo sa, abo, abo tin hopi, ami, ami conoce bo cu un par, no dies, hopi mas aña, hopi mas aña bo ta bezig. Sí. Cu, cu, abo maak bay un desaroyo bunita den, den, den baseball. Ami ta corda tempo cu ta bin clinicanan pa Empire, ya, eh, ta bin un par di americano kinan, ey, tin caminda di pone hende pa, pa muchanan, pa Empire nan bay traina, figura bo. Awor ki ora bo bisa mi bo tin dies pa 12, bo a spanta mi. Sí, sí, e e ultimo el a hasi hopi impacto riba e managernan pasobra mi a bisa nan wak tempo ami tabata maneha. Mi mester tabata sa mi reglanan. Dus un kon bo ta sa bo reglanan? Bo ta sa bo reglanan ora bo bin yuda ku arbitrahe. Yudando ku arbitrahe ta hasi ku bo mente ta habri, e ta siña bo. Una bes bo sa bo regla, bo sa te unda bo por yega ku e umpire, kon bo por yega na e umpire, ki bo por papia ku e umpire, pasobra bo si bo tin managernan ku no sa kon pa papia ku e umpirenan i nan ta wòrdu manera mi e ta un manera di bisa bo bo tin un manera di yega kuminsá grita anto E muchanan, bo ta riba veld, bo ta grita e muchanan, bo bo ta grita e muchanan, bo no ta yuda e muchanan, bo tin ku papia ku e muchanan. I ora di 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 siña nan algu, bo ta siña nan ora di training, bo ta bo ta motivá nan ora di hunga i ora di training bo ta siña nan, pero no ora di di hunga bo ta sinta grita nan, pero nos hasi esei den training. Ku ora ta muchanan ta i nan ta lubidá i dus bo bo meskos bo a siña nan e siman aki, Otro siman bo ta bisa nan, Bo ta kòrda ma mustra bosnan esaki? Esaki ta manera di hasié. I poko poko bo ta dren e dor e mucha, pero gritando e mucha, e mucha ta bai sera i e no ta bai hasi e kos bon. Bo sa, e mucha ta lanta ku manera un tipo di trauma, e ta bisa, Karamba, pa mi haña un kos mi tin ku grita. Korekto, Bo korekto. no, Esei esei ta e no ta e problema. manera, esei no ta e manera. Atòl, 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 atòl. Wak, tin ora mi subi riba vèlt, tin manager ta komprondé pasobra mi ta hasi kos segun regla. I i i ki ta pasa? Mane aye si ban pone dos siman pasa un ta bisa mi pero e umpire ei mi di wak no adreser mi bisa mi nada e umpire ei awor aki ami ta empayando regla ta bisa mi ta tal kos ta tal kos nos ta eherse e regla ta bisa punto i p'esei mes awor aki mi ta kòrda defunto Wally ku tabata mi mentor mi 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 instructor den den beisbòl masha aña pasa. Kon Wally tabata ta ora nos a subi vèlt? Kon Wally tabata presente ora nos a subi vèlt? E ta chèk bo di sapatu bin ariba na pèch. I i ta konnan ku nos tin ku kuminsá kòrda i konnan ku nos tin ku enfoká den nos beisbòl. Mihó bistí, mihó uniformá e umpire ta pa dirigí su wega di sapatu te pèchi, mihó rèspèt bo ta haña. E e rèspèt ta kuminsá einan kaba pasobra bo no por bai vèlt ku un sapatu kibrá. I nan tin un sapato di nobenta dòler bisti riba nan pia i i nan ta einan e e e e tendensia ta kuminsá. Des Wally tabata un un meneer masha strikto i tur siman tur siman tur delegashon di beisbòl na Aruba mester a laga un dia liber ku no tin beisbòl p'e umpirenan por tin nan clinicsnan pa papia over di kiko a pasa den e siman Pa verbetere, pasobra si bo hasi un fout bo ta siña ora bo ta den bo clinicsnan einan so bo por siña. Ey, mi ta desea otro clase di extra ruman, pasobra cu berdaderamente einan nos mester ta. Bo sa cu bo sa cu yora bo ta haya respet, ora bo duna respet. Figurao mi ta para Empire, mi ta bin cu un calzon cortico, un dos kesi dos color, un No, no. un flanel cu buraco, nan ta bisa bon. Bo ta comprende Awor aki mi no por bisa, sí, korekto. Awor aki mi no por bisa ku nos a logra di uniformá tur diesdos umpire ku a ku a kuminsá, pero nos ta den e richting pa e siman aki sí, sikiera nan tin e mesun kamisa bistí. Dus mi ta einan, mi ta bayendo un kaminda ku poko poko pa, manera mi a bisa, pa fin di aña aki e organisashon di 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 umpire di Aruba ku yama uní mester tin por lo ménos un sinkuenta umpire Bou bou di e kep e kapa di di e direktiva nobo ku nos tin awor aki. Dus nos ta bai traha hopi duro p'esei. Boso ta teniendo klinika konstantemente bou di Empire-nan? Awor aki mi ta bezig ku loke mi ta yama Let's Talk Baseball. Ok, Anto nice. e nobonan mi ta mi ta bezig ta dren nan door manera awe e siman aki nan ta bai vèlt un rato pa mi mustra nan par di tips riba vèlt. I despues di esei nos ta bai paden pasobra mi ta kere ora bo tin e reglanan bou di kontrol loke ta fèlt pasobra nan tin konosementu di e wega kaba nan sa kiko ta out ku safe nan sa ki ta strike ku bola i i e e e reglanan obstruction interference tur e koning si nan dren nan door you're gonna be good on the field pasobra esei esei pa mi ta e prinsipal sabiendo bo Hermano. regla una bes bo sa e regla e e wega ta bai. Hermano, mi kier a felicita bo di curason, pasobra cu mi sa con importante e tarea di un referee ta, di un umpire den e caso aki ta, pasobra cu bo nivel di baseball ta subi segun e nivel di empayahe ta, bo cuerpo tecnico ta. Y hermano, pabien, mi ta spera bo logra bo haya bo cincuenta, bo haya bo. Mi sa, mi sa esei, Wally, Wally ta ta campeon di esei. Mi ta spera cu boso logra tur cos, hermano, pasobra verdaderamente. E trabou ku boso ta bai duna aki par di tempu e ta bai reflehá serka e muchanan. Awe den Time Out ku gran honor nos amigo Ray Rusty Sprott.